Matthai bung 5, cang 1 ihsin cang 12 tiang. Tlangpar thuzirhnak. Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar ah a hung kai. Cutawkah cun a to ih a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a kau ih hitiin thu a zirh. Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Ninghang lungsia pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Lungnemmi pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding. Pathian ih duhnak tuah ding ih a hiarhaltu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian in an lungdi a riamter ding. Mi zaangfah thiamtu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian in anmah a zaangfah ve ding. Thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian an hmu ding. Remnak a tuahtu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile Pathian ih fahniang tiah kawh an si ding. Pathian duhnak tuah ruangih hremnak a tuartu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Keimah ih dungthluntu nan si ruangah mi in an lo hmuhsuam, an lo hrem ih thuphan a phunphun an lo puh tikah mi thluasuah nan si. Nan lungawi in nan aipuang uh, ziangahtile nan hrangah tuarman tampi vancung ah ret a si. Nan hlan ih profet pawl khal cubangtuk in hrem an tuar zo. Matthai bung 11, cang 25 ihsin cang 30 tiang. Ka hnenah ra cawl uh. Culai ahcun Jesuh in, "Maw ka Pa, lei le van ih Bawi, mifim le mithiam hnen ihsi na rak thuh ringringmi, atu ah zianghman a thiam lomi hnenih na langter ruangah ka lo lawm a si. A si, ka Pa, hi bangtuk ih si ding hi na duhmi a rak si. Ka Pa in ka kut sungah ziang hmuahhmuah i pek ṭheh zo. Pa siar lo zohman in Fapa an thei lo. Cule Fapa le Fapa in thei ve hai seh tiih a hrilmi pawl siar lo zohman in Pa an thei lo. Thilrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phurhnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding. Ziangahtile kei ih kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang a si," tiah a ti. Matthai bung 12, cang 46 ihsin 50 tiang. Jesuh ih nu le a nau pawl. Jesuh cun misenpi hnenih a ṭong rero lai ah a nu le a nau pawl an ra. Amah ton duh ah a lengah an ding. Cutawk ih a um vemi mi pakhat in, "Na nu le na nau pawl a lengah an ding, nangmah an lo biak duh a si," tiah a sim. Cutikah Jesuh cun, "Zoso ka nu cu a si? Zoso ka naulei pawl cu an si?" a ti hnuah a dungthluntu pawl kha a khih ih, "Zohhnik uh, hinah ka nu le ka naulei pawl cu an um. Zokhal sisehla, vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu an si," tiah a ti. Amen.